Пандя, пандя. Ловнек эно. Яков Пахомыч Каргинэнь нейке самс районной прокуратурав. Лиза, марят? Марян. Чувтось паро умаринась, чувтось мазый. Алло? Чувтось паро умаринась, чувтось мазый, умарь чувтось, чувтось мазый, умарь чувтось. Козонь чачнесь умаринась, козонь кашнесь умарь чувтось. Тон, улема, таго пурнат райцентрасто сыцянть вастомо. Ковгак мон а пурнан, кияк монень а сы. Кови эно истя, витнят-петнят прят. Оршить од платия, арсят мон а чарькодян. Мезе тон чарькодят? Тонь койсэ клубов молема нуласо. Клубов, истя наряжамо а кармат. Сонзэ икелеяк неместь невтнемс мазы толгат, а весть урьвакстнесь. Косто марить урьвакстнесь? Иензэ, 30 трокс, арсят те шкас тонь учось. Кадык урьвакстнесь, монень мезе. Нись пулозонзо апак сюлма. Нись апак сюлма. Ансяк иляст уле эйкакшт. Сетне сюлмасызь. Монень улест, кие чачнинзе, се кассынзе. Вай, кода шождынестэ тынь, од ломатне, арсетядо тень коряс. Тынк пельде тонадынек? Монь пельде тейтернем эзить тонадо. Мон тонь шкава эзинь кайсеве. Урьвакстозь цёрань кирдава. Кадомак тонстеметь содаса. А пек содасак, аштят тевтеме, а тонавтнят а робутат. Мейс пелить эзэнь? Мон начиман ускимизь верьгиз пулос. Мон так а чуман тейтернем. Чумось, тетят. Эзимим кунсоло. Минь Коля а кувать. Мейле таго сатано ушов. Вана сынек. Омбоце ие тесэ эрятано. Пингезэнк карматадо теске эрямо. Паряк, кепедьсызь верев. Зяро иеть эрсекшнесь ответственной таркава. Учок кепедьсызь. Весень кепедевлизь истямо прамодо мейле. Улема лия таркас козоньяк эзь машто, секс нерьгстызь каладо совхозонтень. Иля истя корта тетять коряс! Иля! Сон ведь вере ульнесь. Ульнесь ды валгсь. Саик. Опять звонить. Саик трубканть. Кунсолан. Сон арась. Роботасто эзь са. Паро ёвтан. Багиров звонясь райпотребсоюзсто. Мерсь, кодак тетям сы, кадык звони тензэ кудов, вельть эряви. Содаса, мезе эряви те Багировонтень. Таго арси само инжекс. Налкстыне эйстэнзэ. Вана ведь кодамо эрямос пачкодинек. Ульнесь шка, зярдо сонсь яксесь инжекс. А ней сакшныть сонензэ. Шумбратан, Шумбратан! Кавоненк? Эно зняро ненек аволь кавоненек. Мезе тонеть эряви, кие? Яков Пахомыч ара? Мезекс тонеть Яков Пахомыч? Аволь монень эряви Яков Пахомыч. Мон эряван сонензэ. Мезеяк берянь, Зоя Ивановна, иля ливте. Мон аволь мейскак эряван. Эряван тевс. Чатьмоневлить неть тевтнеде. Лезь бу тонь таркасо виздевель кортамс теде. Мезде ему не виздемс? Мезде? Устить эйсэ легкой машинасо, кавалитать винасо. Истя вана. Одол мартон сайса Лизаньгак. Молят мартон Лиза. Ков сайсамак? Кавалонь пизэ, паро ломань юткс. Кунсолок, кунсолок, Верань, сон тонавтанзат паро ломань юткова якамо. Ней ломантне вечкевикс Зоя Ивановна. Весементь содасызь сынсь, тонавтомс а савить. А савить. Улема таго райцентрань кавалерэсь иса. Кодамо кавалер? Кияк монь не сакшны. Сестэ улема монень ардтнить легкой машинас. Адя сайтян клубов. Течи тосо невтить кинокартина лия масторонь. Та кода-нибудь Амазонс дан. Вера, од амазонка. Од амазонка. Тонь марто мелеть а моли. Адя алкукс ютатано клубов. Адя, адя. Кумбая, кадыгулеян, кумбая, кадыгулеян, мутсяваниня юта, мутсяваниня юта. Кумбая, кадыгулеян, кумбая, кадыгулеян, мутсявали аюта, мутсявали аюта. Лиза, кувать иля яка, кода кинось прядови, сеске сак кудов. Иля, иля мелявто, Зоя Ивановна, валскес монь марто якамо а карми. Кумбая, кадыгулеян. Вана! Муевсь Лизанень ялгась, апарось ланганзо ютаволь. Вай, сеяк меремс, тесэ педямскак тензэ а кинень. Перьканок вирь ды чаво паксят. Вай, вере паз! Зяро ульнесть ялганок ды роднянок. Ков иля моле, эрьва косо эсь ломанть. Весе мартот шумбракстнить, весе теить мельспаро. А ней кадовинек ськамонок. Ней одов улема истямо эрямос. А пачкодтяно. салыкат. Аволь матедевить? Арсян. Мезе оно миненек кадовсь? Ледстнемс ды арсемс. Таго текень моравтат. Эрьга варштака тос пива арась? Косто ули? Исяк чокшне симик меельце бутылканть. Ды киря кучома ошов, кадык уски зняро ящикть. Минек магазинанть эйсэ аволь пива, ведь дяка муят. Тонсь, нать, а молят ошов, молевлить, содавтовлить икелень ялгат. Нать, пингезэ арсят эрямс тезэ. Моня жалясамак. Жаль, коть тейтереть. Иля моравто. Од паро прясонзо, явовсь ялгадонзо. Иля моравто. Понгсь теке ссылкас. Шкась эзь са. Зярс совхозонь пильге лангс а путса, верев монем ки арась. Путсак. Сестэяк истя консервной комбинатонть кепедить ды яла кепедить. Зярс тонсь эзить валгсто. Валгстындерятадызь ней, мейле ков? Мейле колхозонь кепедеме. Седе алов а ков. Седе алов калмо. Иляка чикур пуловтомо сезьганокс. Куломо зярс а снартнян, снартнян эрямо. Кемть, ментяно тестэ, ялгатне лездыть лисеме те лисьмастонть. Лездыть, неян кода лездыть. Ардыть тей полксо, симить ярсыть тонь столь экшсэ ды туить теке лезксэст. Вана чияк, таго вейкесь звонясь. Таго арси само. Ки звонясь? Да мекс те шкас чатьмоня? Ки, ну? Ды Багиров ки эно? А мезть мерць? Мерць звонязо кудов. Те шкас чатьмони. Алло. Зульфия Петровна, шумбрат парт тенк. Сонсь кудосо? Максыка тензэ трубканть. Салям алейкум, Сафар Галиевич. Те мон. Консулан. Консулан. Зярдо? Течи. Консулан. Васыник. Васыник. Тень кис иля мелявто. Весементь анокстаса. Мези? Паро. Паро. Пек паро. Ульть шумбра, Сафар Галиевич. Спасибо, спасибо, паро валозот. Розимаксяв, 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 Розимаксяв. Ай, ай. Мезе истя радовазят, мезе учат? Мезе учан? Областень центрасто сась покш чин. Багиров мерць, ванды усксы тей. У, спасибо, спасибо, Багиров а стувтни эсензэ ялганзо. Ней вана мезе. Мезе? Эряви Верань нейке кучомс Нешкепирев. Паряк молят мусак? Верань а мусак. Сон Лиза марто тусь кино ваномо. Эй-эй-эй-эй-эй. Сестэ монсь молян. Нет, тон иля яка, иля яка, иля яка. Молян тон чорда прякат. Тонеть чокшнень шкава Верань мельга чийнемс а лади, иля яка. Вай. Монсь, монсь молян, валскентесь монсь молян ды кучса нешке пирев. Панин уштомо. Видестэ кортат. Видестэ тон ведь монь превият. Кемть, ментям тестэ. Багиро, а стяк усксы тей покш чиненть. Ёжо ломанесь! Багиро-то ёжо. Ды тон аволь пек ёжова. Улиндерявлить ёжо, кучовлидизь совхозонь директорокс, путовлидизь кодамояк седе сэрей креслас. Путнимизь сэрей кресласкак. Ды путнидизь, ды эзить кирдеве. Превть сато! Вана, кортазевить превейстэ. Шка превейгадомскак, шержевгадомо кармась. Кемть, кемть, понгиндерян, седе верев, одов а нолдаван, ней мезе эряви? Ней эряви пижнемс седе пек, маряст весе. Перестройка! Инси... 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 Инсентификация! Паро, паро, пижнеме кармат мейле. Азе оймсек, оймсек. А мон молян чапаксонь човордасак. Азика. Эх! Эзиньгеми Сыредемстэ веси теемс ладс. Кузинь, кузинь, сяриня алов. Ней вана одов кузима. Стакалгадынь. Виде паро. Чертняк шержевгадсть. Чамасяк таргось. Теевсь виде паро скалонь одарокс. Тюсонзояк ёмавтызе. Эх! Минь эштё важодевлинек. Физикась монь а берянь. Формань кирдьса. Кода бу менемс те ссылкастонть. Отец сердят. День планеты. Молодежные вести. Протесты в Косове. Жить по совести. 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 Ой, матевезь пиштяка. Сизи. Ой, тандавтымик. Ой, Велепаз. Те кода истя Кулцанок. Мать, сизить. Тевть, а тевть, яла седень калдордома. Ой, Зоя. Адя, адя, мать, адя. Адя, адя. Адя, тарка светят. Адя, адя. Тевть, а тевть. Эй, паскуда, там доби. Яла Ой, седень Зоя, давай еще калдордома. лучше. Адя. Ой, ой. Верите стало пем, чао, бочка кеври, дайрва, ногу тёра те дамазы те тереряви. Удумам духеса. Валски заштевления покуду. Ну, не Саш, нейки более дрехняву. Ведь ведь сам удумать. Удуману танти светы длаксо месекара. Уцяска от вера тон ломанись. Куда мы мелявкс висить акауги? Тонет ме торласатны. Кшитули, ланго торшази. Ах, Вера. Эрямосонть аволь ансяк ярсамось ды оршамось эряви. Эряви кой-мезе. Лия-я. Сестэ улема монь ладсо, пият палат цёрань кисэ. Лиссь седе курок мирденень. Цёрась кирьгазот кевкстни эйкакшт. Теньсэ оймавтанзат. Арась, Вера. Тонеть а чарькодеви монь ёжось. Эринек ошсо. Ульнесть ламо ялгам. Якинек киштема таркава, ресторанов. А тесэ чаво вирть ды паксят. Ломанть арасть. Ёвтась. Арасть ломанть. Ков мольсть ломантне? Неть а ломанть. Неть труженикть. Содыть ансяк модасо сокорямо. Модасо а сокорят. Ярсамс а мезде ули. Пекесь эрьва чистэ эряви пештямс. Вера, тонь мельс ансяк теке ярсамось ды удомась. Аволь ансяк теке. Зярдо пекесь пешксе, сы мель налксеме цёра мартояк. Ды цёрась вана кадовиль, шайтянт сезевлизь колганонзо. Тон тень кисэ пек пря чават. Цёратне тонеть лиятнеяк сатыть. Лиятне аволь ломанень. Эряви вешнемс. Вешить свал ладсот. Теть а туды нейке совак. Вераяк кадык туи. Валске сонензэ рана стяма нешкепирев банянь уштомо. Марить, Вера? Маринь, кие сыть? Косто? Те а тонь тевесь, тейть мезе мерить. Банянь уш? Тяки, те повесть. Ды парямс монь тевесь. Мейсэ лия монь? Паряк ансяк уштат, а парят. Да кие эйсэст пари? Чаман эйсэст памесэст машты. Кода а виздят совамс штапо цёра юткс? А мезде виздемс? Цёратне ялатеке, штапот али оршазь. Ой! Я стяко, аволь некий. Аволь. Пандя лавгам сась тестэ кудов. Те лавгамось. Сыремтизе весе рунгом. Ней валске сама сезеван. Молян леентень ды чопавтан кельме ведентень. Паскудить. Ведь арсят экшелямо. Кельмат. Кадык кельман. Седе ойман. Кува, Течи таго эзь са. Нама, ёвты кодамояк тев. Мери а ютколь. Сонсь паряк азгонди куваяк. Азё кемть тензэ. Монсеньгак ёжось истямо, хоть мольть Вера ладсо леев ды чопавт кельме веденть. Лиза! Тон а удат? Тон учан. Мекс истя кувать эзить сакшно? А ютколь. Минек районось уборкань коряс кадовсь весемеде удалов. Сакшнось тонь обкомонь секретаресь. Весень кепединзе пильге лангс. Тонеть свал а ютко. А ютко да ютко. Зярдо эно карми ютко? Сестэ, зярдо туян пенсияв. Пенсионер монень а эряви. Адя эно ковгак. Ков? Паряк, кудов нолдасамак? Таркась ванан ацазь. Аволь минек учи? Нолдатан, зярдо кармат улеме мирдем. Иля уле формалисткакс. Те аволь формализма. Те кой. Те коесь таштомсь. Ней весьме моли ускорение, интенсификация. Вялень. Вадрясто чарькодьсак интенсификациянть. Ёвтык. Зяроксть урьвакстнить? Кода зяроксть? Весть, ды сестэяк манявкшнынь. Омбоцеде арсян а манявомс. Те кода чарькодемс? Омбоцеде арсят а урьвакстомс? Урьвакстомс ды а манявомс. Саемак тестэ. Саемак тестэ, оля таркав. Тов косо ули алкуксонь эрямо. Тов косо улить алкуксонь ломанть. Кадынь тезэнь ормазкадын. Карман Вера ладсо якамо леев экшелямо. Саемак тестэ. Кодамо Вера? Тынк банянь уштницясь. Содасак? Саты теть, саты. Адя эно ковгак. Вера, ков истя машту, Лиза, Лиза, ну ков истя машту Вера марто, ули, ули совестенк или арась, тетя тут, тон мезе тетядо, ули, Нейке мадян, машту, Вера, Вера, я кадык туи. Верань кучса нейке кудов, монгак мадян, совак азё мадть. Адя ковгак. Саты авать удоманзо сезнемс. Но! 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 Терят на терямо, пайстомо нерямо, налксинь весемеденть. Тон мейс лайшат? Эсь прям лайшан пайстомо прям. Капшак прядомо тевенть. Курок Яков Пахомыч сы. Тень мейс путык тесэ на тесэ тарказо. А ну косо тарказо? Столь ало вана косо. Столь ало. Вай, кошксь тень тарадокс, хоть весть валовлик. Нать тонеть, а валуй тонсеть. Монь тевем лия, аволь чечень валномо. Мон яксинь кармали цецькань валномо. Азов! Мезекс тесэ кирдить эйсэть? Якамс ды велям пулосо. Вадря лыжась. Каян седе курок кирьгазонзо. Илязо туе монь мельга. Сон мекс истя? Иля содасак Верань. Ормаскале, невтеме. Шумбрат ойминем. Ужо, ужо, муик кутморямо таркать. Кияк иля сова. Яков Пахомыч ды башка тей кияк а сы. Сон эштё кудосо. И кордон кисэнзэ. Э, аламнеде кортнетяно, тошнань кисэ. Кочкаряс молемс ведь. Иляка пейтькшне. Азе Яков Пахомычень кисэ. Паряк мелезэ ардом паксяв, варштамо кудо судятне важодить. Яков Пахомыч а вечки паксяв ардтнеме. Сон вечки аштеме кабинетсэ. Тесэ вармась а пуви, пиземесь а начты. Азе, венчат тень. Учок оштё аламнес. Тон кельсэть кортак, кедеть илят венчне. Эно учемс сэредемат? Сёксня туян тонавтнеме, Яков Пахомыч мерсь совхозонь стипендия максы тень. Яков Пахомычень стипендиясь а учови, ютазь сёксня алтась моненьгак ды эзь максо. Тонеть минек тонь марто кадовсь вейке максомс ЗАГСов заявления ды теемс свадьба. Арсят мирдень лисемати, саты ансяк тонь вечкемась, эряволь вечкевлинь монгак. Ужо, тонать а вечксамак, яксят марто, кортнят, лиясто натой кутмордамскак прят максат. Тень тонь койсэ мезе, а вечкема? Вечкемась, Киря, истямо ёжо марямо, кона а ёвтави валсо, сон маряви ды чарькодеви ансяк седейсэ. Монь седеесь тень пек чарькодьсы. Тонсь чарькодьсы, монсь а чарькодьса. Ужо, ужо, сестэ... Сестэ аволь монь тонь седеесь, мон а чарькодян. Максык. Кедосо? Мезе? Яков Пахомыч? Арась! Косо, косо, кудосо, содазь косо? Арась телефон кортнить? Да. Кунсолы Яков Пахомычень секретаресь. Сон иса. Улема паксявтозь. Ёвтан, ёвтан, кодак сы сеске ёвтан. Эх, о болтус, арась преветь, иля сайне телефононь трубкат. Мекс тень мерить о болтус? Секс, пандя, Ася, азе Яков Пахомычень кисэ. Сводкатнень кучомальть исяк, сон же подписензэ эзь путо. Аза, кода эно, мезе эно, мекс мезеяк эзить ёвта? Кода эзинь ёвта? О, болтус мерень! Аза! Понгить, понгить, понгить. Косо Яков Пахомыч? А содан? Арась? Кода арась? Кода те шкас арась? Улема паксяв тусь. Иляка манче, паксяв ялго а туи. Машиназо вана ансяк тусь контора икельде. Тонь зяро иеть? Иля визде. Аватне неест а кевкстнить, тейтертнень кевкстнить. Я, ков, ков? Аштек аламос. Хоть кортнян мартот. Ванан, Яков Пахомыч вельть чарькоди тейтерь-авас. Секретарень кочкась эстензэ истямо, кодамо а муят райцентрасто. Кода? Ули мелеть молемс монь ошов секретарекс? Монень тескеяк а берянь. Ней весе од ломантне бажить туеме ошов, тонеть тескеяк а берянь. Мекс истя? Хлопочан теть паро квартира, тееват ошонь эрицякс. Монь ули квартирам, монень а эряви квартира. Ошсо? Мейс ошсо тесэ? Э-э, нать ули цёра ялгат. Секс арась мелеть молемс ошов. Ёвтык, ули? Улияк тыненк содамс а эряви. Содамс а эряви. Конторась чаво кияк арась! Аза! Козо? Косо кия прявтекшнинзе течо? Таго мельганензэ! Сон аумок тынк тусь. Карась коданя дисциплина! Тон. Шумбрачи. Шумбрат. Дисциплинась директор ялгай ушодови васняяк тонсеть эйстэ. Кармат сакшномо шкастонзо. Сотрудникетькак кармить тееме истя. Тейсак ульнинь талай шкас паксясо сынь пелеветь. Ней она прям сэреде. А саксыньгак. Ды тевтне ламо. Директоронть арась. Шказо сэредемсак. Тон мейс сыть? Урьвакстомо. Иляс гиля. Кевкстнян апак пейде. Маринь районов сась обкомонь секретаресь. А где не там сыть? А ёвтни, ков снартни туеме. Исяк сыргась орденосной колхозов, паряк кавтошка чи тосо кирдеви. Тейсы а курок. Паряк а сыят. Иля сакшнояк монь пря шнамс а мейсэ. Мон алкуксонь Яков Пахомыч урьвакстомо. Кода? Исяк Лиза марто ладинек вейсэндямо. Арсян а кармат молеме каршо. Содамось мон нама уш аволь пек вадрятнеде. Апаро. Энялдомс прясь, апаро. Тон ломанесь касыцят. Недяк таркас, а берянь таркас аштят. Теемс тонь марто роднякс. Минек покш мельспаро. Спасибо, Яков Пахомыч паро валозо, спасибо. Спасибо. Яков Пахомыч! Яков Пахомыч! Сялгить кенкшенть тестэ! Каштмоль царь сэрди! Теня, кода меремс, исяк звонясь Багиров, что сась Завидов, содасак? Марсинь, мон содан сонзэ самодонзо. Кунсолок. Эряви сонзо вастомс, парынестэ каванямс, парямс пси банясо, витемс мельспаросо. Багиров мерсь вечки охотничамо. Молят мартонзо верьга ютат, паряк, сярдо нетядо? Сярдо марто печемась апаро. Ков мелеть тейсак? Ёртомс сави? Кунсолока, Багирова эйстэнзэ теи истямо колбаса. Финской сервеладонть эйстэ каяви. Ну, сестэ вастсынек. Парясынек лепиямозонзо. Ну, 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 лепиямозонзо а эряви. Лезэсь эйстэнзэ а карми. Вана мезе. Сынь обедэнть малав. Паряк ютат мартонзо тей-тов, верьга, мельни мольтядо нешке пирев. Лизань дов иляк сайне. Сонензэ тосо теемс а мезе. Мон арсян саемензэ, да ськамонзо. Областень чинэсь, кодак несынзе тейтертнень, сеске лавшоми. Пейдят. Кортан апак пейде. Сайсынек тонь секретарентькак, цыганканть. Сонзэ раужо кудрятне ды чопода сельтне теить минденек ламо. Да чарькодян. Пейди или алкукс корты? Оза! Оза! Мезе? Мезе, Яков Пахомыч? Сводкат не кандома? Ужо сводкат марто. Вера косак тесэ? Моля вешнесак. Ужо. Ужо, мель вешнесак. Тон мезе? Мезе? Оршака лия платье. Седе нурькине. Пильгист вадрясто неявост ды теня мештетькак. Мейсь платьясь вадря? Содан вадря, содан вадря. Теня областень центрасто сы покш чин. Эряви мартонзо теня чарькодить. Мезеяк а чарькодян, Яков Пахомыч. Ладно, мелень чарькодьсак. Азеве, Вера тердик! Кунсолан! Ки? Алямкин! Вместе теряи. Горючин карась? Ускуду? Мез... Ужулись! Измерят? Машинанк яжавсь. Теинк! Запчасть надо. Мези? Кильк лишме, дымой лишмесэ, раз машинась тенк а тееви. Мой машинась эсте ушо! Мой машинась эсте эряви! Машинась яжавсь. Душу! Кунсолан! Ки? Ки? Студентнэ? Мейсь старей? Сыви! Пидик темс кснавьям. Кснавось мереть сывельде лезэв. Сынь колсась. Оймсема кудов или роботамо. Кадык работать. Работать. Ломцо. А соска тенста эряви! Шумбрачи, Яков Пахомыч. Вечеряван. О, види, тонь вальгейсь, Вера, види паро мегафонсто. Тонь сяк, Зоя Ивановна, ков учинцить? Молем сешке пире уштомс баня. Мекс тешка самолет? Учинь. Учинь, Яков Пахомыч. Зярдо тонсь кучсамак. Нейке сыргак. Да уж ты банянь псистэ. Чочкнеяк цятордост. Областень центрасто сы покш чин. Ой, Яков Пахомыч! Ды, теня. Оршак седе мазый платья. Ася. А мекс монь платья? Банясо ялатеке саик каямс, Яков Пахомыч. Кадык Киря ускомам. Я думаю, на пачку Кадык усктанзат Киря! Ды мерть тензэ. Седе бойкасто тейть салозо. Яков Пахомыч! Яков Пахомыч! Чияк звонясь райкомсто, вешить сводкат. Тейсь так теке райкомонть эйсэ. Ансяк звонить. Тосо састь зяро ломанть, учить совамо теть. Неть. Монь чарькодик мерть тенст кадык ванды сыть. Или Арась. А ки тосо? Механизатор, скало мельга якиця ава, стерятя. Пандя, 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 сатыть нетнеяк. Мезе авантень эряви? Эйкакшонзо больницяв усковлизе. Фельдшер сась мезень кис тесэ ашти. Сонськак мартост моли. Келя илязо ульть эйкакшонть аппендицит. Аппендицит! Сестэ кадык больницясто тердить скорой помощень машина. Звонясь Яков Пахомыч, келя машинась тосо яжавсь. Нежесь машинась там мон мезе тейса молян. Атянтень мон содан мезе эряви, кудозо каладсь. Мерть тензэ Мерян. паксянь тевтнень прядсынек, кучан тензэ робочей, тейсынек кудонзо. Нетне сводкатне визькс кучомс райкомов. Тона мезе. Печатыть одс, кода мон витинь. Мельни путса подписем. Азё. Яков Пахомыч, Яков Пахомыч, тени рус мерить приписка. Жапонь сокась ниленьгемень гектар. Тон же путыть кавксоньгемень. Ловсыть как? А что, а что тетерь тон кода вадрясто содасак рузонь келенть? Тонсь косо тонавтнить, а? Тон тетерь тейть сень, мезе теть мереть. А тень лемезэ, а приписка корректирование. Чарькодить? Чарькодинь. А, то зярц нетне молить сводкатне райкомов, сокатам зняро, зярц виде. Чарькодить? Чарькодинь. Ловцынька, потявтсынек. Чарькодить? Ага. Да, вана мезе. Студентнэ вадрясто якстерькайтнень таргить. Савить тенст аламушка цивиль нолдамс. Звоняк паксянь станов, мерть кадык сыть цивиль мельга, а кладовщикентень мерть кадык нолды. Азё. Уратано! Сонсь тесэ? Тесэ, тесэ, совак, Сафар Галиевич, Сафар Галиевич. Шумбрат! Шумбрат, Сафар Галиевич, шумбрат! Яков Пахомов! Ой, меня! Озак. Миненик Яков Пахомыч эрявсь малати. Кода Некшнемс эрьва чистэ. Мейле седе парсте карми марявомо. Эрявонь танстезэ. Яков, Сафар Галич, карматано учомо ды кемеме. Ну, кода? Вельможась. Ускик? Вялин марто тусть вирев. Кадык аламодо ютавтсызь мелест. Кадык, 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 кадык. А тонь, Яков Пахомыч, весемесь анок? Кода эно, Сафар Галиевич, кода эно? Тенгиз иля мелявто. Хитрая ловать, Яков Пахомыч. Яков-то, ушел, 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 ушел. Киртя. Паро. Пек паро. Яков Пахомыч, пек паро. Кода рузтнэ мерить, все в ажуре. Эряви, Яков Пахомыч, марто теемс расчет. Ко? Тесэ пелесь. Омбоце пельксэнть максы меле. Зярдо реализуем весе продукциянть. Марясак? Чай, кудни кода эно. Капшамс а эряви, Яков Пахомыч. Тонь сода. Нолдасынек, кода мери, юткова, варява. Чарькодинь, чарькодинь, а тонь тонавтомс. Тонсь чарькодят, Яков Пахомыч. Те риск. Чарькодинь. Чарькодинь, Сафар Галиевич. Кода эно? Яков Пахомыч. Спасибо, Сафар Галиевич, спасибо. Теня. Пикникесь ули. Аволь куроксто. Паряк, мольтяно монь. Ветсынек седеенек. Зоя Ивановна пансь пряка. Адя, Яков Пахомыч, витьсынек, Зоя Ивановна машты каванямо. Кода, кунсолка, Сафар Галиевич. Нешке пиресэ карматано а ськамонок. Ды Вялин мерсь ветямс тосо тетя, тейтерть, ават. Ломатне минсинек. Минсинек ломатне. Монь тейтерем Лиза ды секретаресь Аза. А тон кода ванат тень лангс? Оптимистично, Яков Пахомыч, оптимистично. Лялин кармав сень месяц стувтыя мон. А бик якши, бик якши, бик якши, бик якши, бик якши, бик якши, бик якши. Бик якши, бик якши. Сапаргали! Бик якши, бик якши. Зяро ломать учость эйсэнзэ. Киньгак эзь нолда. А ютко келя. Содась а ютко, коли те багерось сась. Ней таго тусь нешке пирев. Вай. Нать моньгак тов сайсамизь. Монь мейс? Оршась дурька платья, цыганка. Кодамо те цыганка? Ськамот! Ськамон, Неянчик тусь багеро марто. Тон ков якить? Нешке пирев ранё ськамо. Мезть ванан, или а содаван? Алкукс а содават. Мекс оршик те калява платьянть, пукшоткак неявить. Истя уш городсояк а якить. Умок полавтовсь модась. Яков Пахомыч мерсь. Яков Пахомыч мериндеряй, каямс икелензэ платьять. Штапо кадоват? Лия мезеяк а ёвтат? Ёвтан! Кадык Яков Пахомыч кармавты эсензэ нинть ды тейтеренть якамс нурька платьясо. Тон мезть командоват? А? Нать мирдем? Курок карман улеме мирдеть. Зярдо кармат, сестэ командоват. Ма. Звони, Яков Пахомович. Кунсолан, Яков Пахомыч. Сась тесэ. Нейке мерян. Монгак? Яков Пахомыч звонясь, мерсь нейке кисэнзэ ардомс. Таго мезть моньгак марто сайсамак? Сынь молить нешке пирев банясо парямо, а тонь теветь тосо арась. Мон тонь а сайдян. Кода сайсамак, нать а кунсолоса? А кунсолоса. Сон кармавты монь, аволь тонь. Тонгак иля кунсоло, сонзэ арасть истят праванзо усксемс секретарензэ кува эряви. Тонь теветь аштемс приемнойсэ. Тоньгак арась теветь усксемс эрьва кува. Ваны молят, кунсолосак? А кунсолоса. Моньгак сави кунсоломс. Тонгак иля кунсоло. Киря, мон алкукс молян цыганка ёнов? Цыганка ёнов? Эсеть ёнов молят! Иля ордале. Адя, адя седе курок. Яков Пахомыч таго мурнитанзат. Мон а пелян мурнемадонзо, аволь тонь ладсо. Пелят! А пелян! Пелят! А пелян, мерят! Пелят! А пелян! Пелят! А пелян! Пелят! А пелян! А пелян! Пелят! А пелян! Пелят! А пелят! Ней, монгак а пелян. Азов! Кижа! Азов! Кижа!